Bonjour, ou plutôt bonsoir. Il n'est pas toujours facile d'entrer dans le pays du sommeil, de rendre les armes après une journée bien remplie. Le moment est venu de profiter d'un repos bien mérité et de vous laisser bercer par les mots de ces hypnocontes ou contes à dormir debout. J'imagine que vous êtes déjà installé confortablement dans votre lit. Il suffit juste de tirer le drap pour vous envelopper et fermer vos yeux. Et peut-être de vous munir d'un casque audio ou d'une paire d'écouteurs si vous pouvez dormir avec. Et laisser aller et venir vos pensées au rythme de l'histoire, s'accrocher, se décrocher. Pendant quelques instants encore, votre attention se porte sur les sons environnants, tels qu'ils sont là, sans jugement, sans même essayer de les identifier. Votre attention est attirée par les contacts réconfortants de votre corps dans le matelas ou l'oreiller. De la lourdeur ou peut-être de la légèreté. Le mouvement de votre respiration comme une vague qui se soulève et qui s'abaisse. Une vague qui se soulève et qui s'étale un peu plus. Et je me demande où vous mènera la prochaine vague. Souterraine, secrète, phréatique, elle naît des profondeurs. Elle surgit imperceptible dans un fouillis de boue végétale, en gardant le souvenir de cette première vie passée entre les pierres tendres et les roches dures. Puis, elle découvre le ciel et son propre bruit. La source chante quand elle jaillit. Il y a un parfum d'enfance dans ce clapotis de voyelles. La campagne tout autour prend des airs de promesses. L'eau glisse et se fraie un chemin invisible entre les herbes hautes et mouillées. Une ligne se dessine, un lit se creuse, le ruisseau étroit s'en va forger le monde. Il est le sang tranquille de la terre, celui qui fait pousser les forêts et les fleurs, et qui arasera la montagne et les rochers sauvages.
Et pourtant, si petit, si clair, on le franchit d'un pas. La force ne change pas le granit en sable. C'est la douceur répétée qui transforme la matière. Déjà, le cours d'eau transforme le paysage. Il pénètre les coteaux qui se muent en vallées et s'élargit bientôt, tout alourdi de la pluie que la rivière recueille au fil des jours gris. Il capte chaque goutte qui le vivifie, comme on capte parfois les pensées qui nous traversent. Quelques-unes s'évaporent, d'autres vont nourrir des choses à naître. Finalement, rien d'autre à faire que de laisser faire, pour que l'humus qui boit épaississe les futaies, et que peu à peu, tout se peigne en vert. L'eau liquide parle de métamorphose, et c'est pour cela que ces atomes ne sont liés qu'à peine. Elle traverse le monde comme on boit une gorgée, sans faire preuve d'autre volonté que celle d'épouser la forme qui la contient. Plantée de roseaux ou de piliers de pont, la rivière s'infiltre, elle contourne, elle continue toujours, accepte la grande aventure. Mais si un flâneur s'arrête un instant pour la contempler, aussitôt il la perd, parce qu'on ne se baigne pas 2 fois dans le même ruisseau. Chacun n'a de nom que du point de vue de l'homme immobile qui le regarde passer. L'eau qui coule n'a pas d'identité. Ce sont ces berges que l'on a nommées. L'eau arrêtée devient impure, alors que l'eau courante ne se corrompt jamais. Avez-vous remarqué comme on lit dans la nature les circonstances de la paix? Dans la lumière revenue, quand la rivière gonflée bouillonne après l'orage, le mouvement mouillé au creux du paysage est semblable à une émotion, un mouvement d'humeur passant sur nos visages. Et si le vent souffle, la surface dont le vernis se ride cache un fond toujours calme, reposant entre les cailloux et les algues. En toute chose, pour laver, il n'y a qu'à laisser couler. La rivière serait verte, on se trompe. Aucune couleur n'est vraiment la sienne, bien qu'elle les porte toutes. Sur son miroir, la feuillée par-dessus, et par-dessus encore les couleurs du temps, lui impriment des motifs de camouflage mouvant. Elle cache aux promeneurs le peuple de ses flots, araignées d'eau, anguilles et truites, ondines ou fées peut-être. Elle lui montre plutôt les profondeurs d'en haut. Là, entre 2 ricochets se plisse un nuage,
Et plus tard, à la nuit tombée, c'est le reflet de la lune pleine qui nous fait de l'œil, comme une pupille jaune sur la laque noire. Vient toujours un moment où l'homme décide de suivre la rivière jusqu'au prochain méandre. De vieux rêves de barques habitent tous les âges. Porté par l'eau claire au centre du courant, l'homme s'allonge et observe comment les arbres dressés succèdent aux prairies. Comment peu à peu se desserrent les taux des deux rives et comment les oiseaux volent aussi. Il plonge la main dans l'humidité douce et ferme les yeux pour rendre un peu plus floue la frontière délicieuse entre l'eau et ses nerfs. Il est si bon de se laisser bercer sans autre rendez-vous que les changements d'heure dans le ciel à venir. Tout est paisible, les chemins se perdent, mais pas les cours d'eau. La rivière, elle, a 1000 vies à vivre et d'autres horizons. Elle sera nuage, pluie, brouillard et gouttes de rosée. 1000 vies qui la feront grandir jusqu'à ce qu'elle devienne à son tour l'un de ces larges fleuves massifs et huileux qui traversent les villes. Peu lui importeront alors l'activité des hommes, les moulins, les usines et les promenades éphémères, imprimant de temps à autre la vase de ses berges. Le fleuve vit sa force à l'échelle des planètes. Pour lui, la terre même est bien peu de choses. Il connaît sa gloire. Parmi les astres, l'eau liquide est bien plus rare que l'or. Ainsi coule-t-il vers l'estuaire, l'océan, la fusion impassible. Puisqu'un jour il redeviendra source, puisque le cycle est éternel, à quoi bon l'appréhension de s'y perdre? À mesure qu'il s'approche, son contour se transforme entre les bras de la mer. La masse de l'écume rencontre celle de la boue. Puis cela s'équilibre en quelques remous. Tout retourne là où tout commence, dans ce grand pays lointain et profond qui endort l'eau douce dans le sel et l'iode. Le soleil vertical, le ciel tout entier viennent alors au plus près pour pouvoir se baigner. Sur l'eau scintillent des milliers de taches de lumière.
Il faut les fixer longtemps pour qu'elles s'allument sous nos paupières. Les marins le savent, derrière les yeux fermés, leur éclat a le pouvoir d'éteindre les pensées.